Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem peumulia lôn sabe keu mandum aneuk bansa nyang na di Aceh. Hana keucuali, uroe nyoe video lôn adalah video untuk mengajak untuk mandum geutanyoe. Hana keucuali anggota GAM di lapangan bansigom Aceh nyang hana tamong lam partai politik, nyang hana lam KPA, karena KPA nyang ka dicetuskan 3000 droe, berarti di luwa 3000 droe nyoe lôn anggap GAM-GAM nyang hana tamong di dalam partai politik, nyang hana tamong lam KPA. Nyoe video lôn himbau. Mari geutanyoe mandum hana keucuali ulama, teungku dayah, jajaran ulama, teungku dayah dan santri, meunan cit jajaran akademisi, mahasiswa, tokoh masyarakat mandum, para pedagang, para pelaut, mandum seluruh Aceh. Hentikan saling cela-mencela, saling hujat-menghujat. Nyoe piôh, kaseb, fase untuk tapeugah toh nyang salah dan tapeugah toh nyang beutôi, nyoe ka seuleusoe ilée siat. Ka tatôb ilée siat. Dinoe dalam video lôn nyoe, ini lôn himbau mandum DPRA, mandum. Uroe tatanggapi persoalan Aceh di bawah si PLT Nova. Nyoe 2 thon ka jih. PLT Nova nyoe seumaken arogan. Nyoe seumaken angkuh jih. Jadi, uroe tabuktikan bak donya, tabuktikan bak Jakarta, tabuktikan bak nanggroe tanyoe bahwa setiap pemimpin zalim wajib peutreun. Setiap pemimpin yang hana menjalankan janji-janji daripada pilkada, nyoe wajib peutreun, hanjeuet preh sithon, 2 thon atau leubeh, hanjeuet preh. Nyoe harôh tapeugöt budaya nyoe. Semoga pemimpin-pemimpin yang setingkat gubernur, bupati nyoe beujeuet pelajaran. Jadi nyoe segera geutanyoe meusaboh antara masyarakat, antara partai politik nyan, antara anggota DPR nyang na di dalam 81 droe nyan, ngon geutanyoe rakyat, ngon geutanyoe anggota GAM, ngon geutanyoe KPA, ngon geutanyoe ulama, ngon geutanyoe teungku dayah, ngon geutanyoe mahasiswa, nyoe wajéb meusaboh. Bersinergi untuk saboh tujuan. Saboh tujuan yaitu peutreun si PLT Nova. Makdulkan. Hanjeuet tabiarkan. Nyoe keuh video lôn nyoe. Nyang seulama nyoe na krek crok, na nyang hana cocok, na nyang saling beungéh keu beungéh, dawa meudawa, nyoe tinggaikan ilée. Nyoe tinggaikan ilée. Nyoe nyang leubeh rayeuk uroe nyoe nyang peureulée tapike untuk tapeuleumah bak donya, tapeuleumah bak Jakarta, tapeuleumah bak bansa teuh mandum bahwa di Aceh mantong na keukuatan, hanjeuet disepelekan. Hanjeuet dianggap oleh Nova nyoe meunan jih ka berkuasa, nyang laén hana, anggota GAM hana, ini hana, itu hana, KPA hana, teungku-teungku hana, mandum hana. Ternyata uroe nyoe jih beuteupeue droe nyan. Ha, nyoe nyang peureulée dalam video nyoe lôn peusampoe bak droeneuh mandum. Lôn secara pribadi, na nyang hana mangat droeneuh dalam statement lôn, lôn lakée meu'ah. Nyoe fase nyoe ka selesai lé. Fase keudua. Meunyoe fase keudua ék tapeutreun si PLT nyoe, berarti perjuangan mantong bisa talanjutkan. Mantong diperhitungkan, mantong dianggap na keukuatan. Meunyoe han, berarti selesai. Aceh ka selesai, hana sapeue-sapeue lé. Ka jeuet, pike meunurot droe maséng-maséng meuka lagée nyan. Meunyoe kali nyoe han ék tapeutreun si PLT, berarti geutanyoe ka selesai. Nyoe hana lé. Hana lé sapeue-sapeue laju. Tinggai pike kiban cara laén. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe, maka saleuem lôn sigoe teuk lôn peumulia keu droeneuh mandum. Lôn lakée meu'ah keutika na nyang teusinggung. Nyoe awai. Nyoe awai tameusaboh droe lagée masa peujuangan Teungku Muhammad Hasan di Tiro dan Abdullah Syafi'i. Nyoe lagée awai, lagée awai, meuho maksud lôn, lagée awai. Arti jih keukuatan rakyat nyoe harôh diperhitungkan. Keutika na, nyoe apalagi nyoe PLT, nyoe adalah tapeugöt saboh test case, contoh, ha, bahwa hanjeuet seumena-mena ngon bansa lôn, ngon bansa Aceh. Hanjeuet seumena-mena. Keutika zalim, Nyoe wajéb peutreun, malah kon peutreun, use dari Aceh. Karena pemimpin harus bertanggung jawab kepada rakyatnya. Karena Aceh milik rakyat. Kekuatan, kedaulatan, peue mantong na bak tangan rakyat. Meunyoe rakyat ka hana seunang, meunyoe rakyat hana galak, meunyoe rakyat hana meurasa nyaman ngon Plt, wajéb peutreun. Maka DPRA susun undang-undang dan aturan nyang jeuet peutreun Plt nyan. Nyoe bék moyang-moyang, beuserius, beufokus, beusaban-saban teuk mandum. Lôn himbau keupada syedara lôn nyang na di KPA. Lôn himbau syedara lôn nyang na lam partai-partai politik mandum. Beukong keukuatan mandum wilayah, jak u Banda Aceh, peutreun Plt. Bék anarkis, bék sapeue. Tugaih tanyoe adalah taanggab Plt nyoe hana peureulée lé. Nyoe jeulaih. Bék meulakukan peue-peue nyang meulanggar huköm, nyang meuganggu Kamtibmas, nyan bék. Nyan bék. Karena untuk meuurusan laén lom, luwah laén lom, hantoh bak tujuan tapeutreun Plt. Nyoe uroe nyoe lôn himbau keu droe mandum. Lôn ateueh nama Teungku Syeki, bansa Aceh, ateueh nama GAM, anggota GAM hana tamong lam partai politik, hana tamong, hana di dalam KPA. Uroe nyoe lôn bersuara untuk mengajak geutanyoe mandum meujeuet keu ikon peumeusaboh keumbali. Lupakan cekcok, lupakan dawa, lupakan pake sesama aneuk bansa, peucrok si Plt. Nyan adalah khas, nyan adalah keubiasaan ureuëng Aceh, nyan adalah watak ureuëng Aceh, nyan karakter ureuëng Aceh. Ketika sesama droe mupake, ketika sesama droe meudawa, ketika sesama aneuk bansa krek krok, tapi ketika na musoh nyata di depan mata, maka geutanyoe akan tapeulét musoh geutanyoe meusaboh droe keumbali. Nyoe beutôi peue. Karakter nyoe hana soe ék peugadôh. Meunyoe meurasa droe darah Aceh, meunyoe meurasa droe aneuk bansa Aceh, nyoe harus kembangkan pemikiran nyoe terhadap seluruh aneuk bansa. Karena melawan, membela kebenaran dan melawan kezaliman nyan wajéb huköm jih. Nyan tanyong bak ulama. Wajéb huköm jih geutanyoe membela ateueh peue nyang ka dizalimi terhadap bansa dan talawan dan tabela jih, nyan huköm jih wajéb. Nyan meudeungoe. Wajéb membela hak, harkat, martabat bansa wajéb. Membela harta bansa wajéb. Membela tanoh ié wajéb. Nyan neudeungoe haba nyoe. Ha, nyoe tanyong bak ulama. Maka lôn himbau pada droeneuh ulama mandum di Aceh. Beujeuet keu panutan. Himbau u mandum santri-santri beugeurak u Banda Aceh. Nyoe akan tapeugöt tanggai pajan tamulai nyoe. Nyang peunteng nyoe serius dan mulai video nyoe teukirém u mandum, nyoe ka teuhimbau mandum. Dan dalam minggu nyoe lôn segera dan geutanyoe taduek ilée, baik nyan dari tim mantong nyang barokon berseberangan ngon Muzakir Manaf, nyang barokon berseberangan ngon Irwandi, uroe nyoe meusaboh. Hana pike lé persoalan nyang ka lewat. Hana pike lé persoalan nyang ka lewat. Uroe nyoe, baik nyan tim Irwandi, tim sukses Irwandi, baik nyan tim sukses Muzakir Manaf, baik tim sukses Apa Karya, baik tim sukses peue mantong, meusaboh uroe nyoe. Meusaboh peucrok Plt. Peucrok Plt. Karena Plt nyoe adalah pemimpin sementara di Aceh yang hana menjalankan kepemimpinan demi kepentingan rakyat. Dan janji-janji pilkada yang pernah dicetuskan bersama Irwandi hana jalankan. Nyoe ingat, wahai mandum tim. Walaupun lôn pribadi nyoe hana tim soe-soe mantong. Nyan ingat. Tapi uroe nyoe berbicara ateueh nama kepentingan bansa Aceh, beutama ateueh rakyat Aceh, uroe nyoe harus tapeutreun ilée Plt Nova. Baru kemudian jeuet talanjutkan fase-fase laén ketika Aceh ka meusaboh, ketika bansa ka meusaboh, maka saat nyan akan dibuyung kembali aneuk bansa geutanyoe. Dan perjuangan bisa talakukan lom untuk kepentingan bansa. Nyoe kheueh haba lôn. Nyoe haba lôn. Meumuphom. Nyoe haba lôn meumuphom, beuh. Fase-fase harus talanjutkan kembali. Dan syedara-syedara lôn mandum peue nyang seulama nyoe berbeda pendapat, tinggai lé. Fokus nyang lôn peugah bunoe kon. Nyan ka muphom? Saleuem, saleuem keu mandum aneuk bansa. Tim Irwandi, tim Seuramoe, tim peue mantong, tim Muzakir Manaf, tim Apa Karya, tim mandum tim-tim pilkada nyang ka lewat. Ureuëng nyang meusaboh, untuk saboh tujuan, tapeuleumah bak donya, tapeuleumah bak Jakarta, tapeuleumah bak Aceh, bahwa ketika pemimpin hana pro rakyat, hana menjalankan kepentingan rakyat, maka peutreun bak teungoh jalan. Nyoe beujeuet keu contoh eksekutif ukeue. Nyoe lepas pembicaraan laén. Baik di dalam luwa nanggroe maupun di dalam nanggroe, di Malaysia, di Eropa mandum, nyoe lupakan ilée perpecahan. Lupakan ilée perpecahan. Bék lé na saboh haba-haba nyang mengganggu tujuan peutreun PLT nyoe ilée. Dan mandum aneuk bansa dari Teumieng, Aceh Selatan, Aceh Barat, Aceh Jaya, Pidie Jaya, Banda Aceh, Sabang, Sinabang, man sigom Aceh, Aceh Timu, Aceh Utara, mandum-mandum seluruh Aceh, ban sigom Aceh. Bila peureulée nyang na di luwa Aceh, woe peutreun. Jadi nyan ilée nyang peureulée takeuneuk peugah. Laén, paseue berikut jih tapeugah nyang laén lom. Nyang penting nyoe beutôi lagée tarencana ilée. Demikianlah lôn ateueh nama bansa, ateueh nama rakyat, ateueh nama mandum geutanyoe meuhimbau, meungajak nyoe keutika nyoe saban seumike, insya Allah fase-fase berikutnya akan jeuet tajalankan lagée sot awai, lagée doa. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.